So what panda yo talking? Na ke talking. Na ke na yo mputanga. Mfethu hapo wena ba re sendetse di video tsa hapo a ibetha. Era go ntendele wena mata ke bone video leo. Nsendele ete ke ta o sendela tsona. Go sendele video ngono ntendele. Ka sendele ete Aowa ba nsendetse tsa batho ba bantši bjale ke nyaka yao ke nyaka go bona gore ke wena ka nnete na Mfethu ka lerao le uwe mona sa dia so mona Mfethu abe mo ke pholo Mfethu ngodi so Mfethu ba re wena hapo wa di betha wa di bolaya Mfethu Karabo Sure bjalo o reng Mfethu o reng Mfethu ra thoka marao ao mona yona re ka se dumele Mfethu ngodi e plan e re tanamele tsa price o sa inahana re ka namele tsa price mata o nyaka bokae wena Mfethu bona re to apesha le lace Mfethu ape ke serious Mfethu ape no wa tsheya ha e khone ntwe o dia ba bona mara Mfethu ape ke motho a tsaka Mfethu a tseba ke re dilo dia diea ke Mfethu bona okay re tanamele tsa tšhelete 100k Mfethu ka lease Mfethu Tamani